What is born of God overcomes this world. Shela makhelwane thami lokutela ngusimakazi kuyalinqoba lelive le. Lithi ke iBhayibheli lokunqoba usabuyelwe esikolweni. Lokunqoba lesinqoba ngako ukholwa kwethu. Utawunyathela imihlwebo ingasebenzi. Oh Jesus. Utawudla boshevu ungafi. Hallelujah. Utawendeka tonke tinto but ngeke kuaffect wena. Hallelujah. Because iBhayibheli lesifunze khona lithi there is no weapon that is fashioned against you that shall prosper. Anememethele bathandekayo ngithi asikho sikhali lesilotiwe salotelwa wena lesitawuphumelela. Hallelujah. Bakhona labathi bafuna kubona lekhala lakho uvalwe ngelihlahla. Namhla ke ngimemethele nhlekelele labathi bayimemetele ethi kwakho itakwehlela bona egameni lika Jesu. Lalela mntanami labathi utawufeyila uzophindela iklasi ka4 kungona ubuyela phambili kutawehlela abantwana bebantu aba. Jesus. Jesus. Asikho sikhali lesilotiwe salotelwa wena lesitawuphumelela. Oh Jesus. There is no weapon fashioned against you that shall prosper. Kude noma ngabe ngemandla enyanga noma ngabe ngemandla emthakathi walenzawo kude lokulodelwe wena lokungaphumelela. Ake ngimemethele bazalwane noma kuphekwe amabhodo kugogodiswa amabhodo ehlupheko kutawehlela bona ngegama lika Jesu. Hallelujah. Singakhohlwa lona longakithi mukhulu kunalona lokubo. Yes, Lord. We are more than conquerors. Jesus. Lokholwa letikhanda sinqoba ngato ukholwa kwethu. Maningi bazali iBhayibheli lithi phela hlomani tonke tikhali taNkulunkulu khona ndoba nemandla ekulwa ngelilanga lelibi. Lethi noma senilwile nijinge nenqobile mandala boshatha rata kabarasuka tabaya. Ake ngimemethele bazalwane noma letikhali tijikwa bathi nasiphakamisa kholwa kwethu tiyakhothama tibuye phasi ngoba kubhaliwe livi liyafakazeleka kwekuthi kude sikhali lesilote lokulwa nathi lesitawuphumelela. Sahamba usaya kulelo desk usaya kulelo class lelisha ngela kumemethela ethi kude lokulote lokulwa nawe lokutawuphumelela. Lalela make kude lokubekelwe noma ngabe kubekwe imibekwa noma ngabe kubekwe imihwebo noma ngabe kubekwa teqiso kwekuthi timelane nawe timelane nabantu bakho timelane nabatukulu bakho ngoba wena sewukhona. We are more than conquerors. Konke lokumisiwe empini wakho kutawubhawa egameni lika Jesu. Nangabe kwathunyelwa likati kwathiwa litovala wena ake ngimemethele lelikati belikhalela sekutawukhalela bona ngoba lo ngakithi ukhulu kunalo seveni. Thank you, Jesus. Sesiyathandaza. We are more than conquerors because we are born of God. Hallelujah. Bilo yethu bazalwane ayingasekela